Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda modeli ünlü bir markaya ait güzel bir çantanın çalışmasını sizlerle paylaşacağım. Bakın çantayı göstermek istiyorum. Çantayı rafya iple örülmüş. Ben de aynı şekilde rafya iple ördüm. İsterseniz burada rafya ip yerine kağıt iple veya farklı iplerle de örebilirsiniz. Birebir aynı sayılarda yapabilirsiniz veya çantayı daha küçük veya daha büyük yapabilirsiniz. Burada video içerisinde çantayı nasıl büyütüp küçültmeniz gerektiği ile ilgili detaylı bir şekilde bilgiler paylaşıyorum. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Çantayı yuvarlak taban üzerine model uygulanmış. Bakın şöyle örgü, askı var. Ben burada içini daha astar yapmadım. Bitirir bitirmez sizlerle paylaşmak istedim. İsterseniz içine astar yapıp orta kapanma yerine mıknatısla çıt çıt dikilebilir. Ya da astarsız da kullanabilirsiniz. Videonun sonunda çantanın ölçüleriyle ilgili bilgiler paylaşıyorum ama videonun başına da belirtmek istiyorum. Tabanın çapı, yani burası ölçüsü 22 santim ve yükseklik 27 santim ve çantanın en geniş yerinden ölçtüğüm zaman eni 44 santim ve askı ölçüsü de 45 santim yaptım. Askıyı daha kısa veya daha uzun da yapılabilir. Bu şekilde çantamız. Burada ben 200 gramlık rafya ipten üçüncüsünü açtım. Üçüncüsüne sadece askı yapımı için kullandım. Bunu da belirtmek istiyorum. Burada askıyı hazır askıda yapabilirsiniz. Hazır askı yaparsanız 2 ip yetecek. Daha büyük yapmak isterseniz ise 3. yumağı da almanız gerekiyor. Videomuza geçmeden önce sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Ücretsiz olarak kanalıma abone olabilirsiniz. Instagram adresinden beni takip etmek isterseniz videoların açıklama kısmına linkini ekliyorum. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Yaptığınız çantaları Instagram adresinden beni etiketleyerek gönderirseniz çok sevinirim. Videolarımı beğenmeyi ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın lütfen. Şimdi çantanın yapımına geçelim. Çantamızı örmek için gerekli malzemelerimiz kese kağıdı rengi rafya ip kullanacağım. Burada kod numarasını vermek istiyorum. G42 200 gramlık bir ip. Burada istediğiniz rafya iple örebilirsiniz. Daha ince olabilir veya daha kalın olabilir. Burada çantanızı nasıl büyütüp küçültmeniz gerektiği ile ilgili detaylı bilgiler paylaşacağım. Yani benimle aynı birebir rafya ip kullanmayabilirsiniz. Farklı rafya iplerle de örebileceğiniz bir çanta. Şimdi çantamızı örmek için tığ numaramız benim ipimin kalınlığına göre 4 milimetrelik bir tığla çantayı öreceğim. Şimdi vakit kaybetmeden çantanın yapımına geçelim. Çantamız için ilk önce daha örmesi kolay olması için rafya iple ördüm, hazırladım yuvarlak tabanıma. Şimdi bu yaptığım yuvarlak tabanı sizlere daha kolay anlatmak için pamuk makrame ipiyle anlatmaya çalışacağım. Burada tabana başlamadan önce tabanla ilgili bilgiler vermek istiyorum. Sihirli halkanın içine 7 tane sık iğne ile başlayacağız ve daha sonra döne döne spiral şekilde, bakın hiç başlama ve bitiş noktaları izleri belli olmadan döne döne spiral bir şekilde tabanımı büyüttüm. Burada toplamda 14 sıra ördüm. En son sıra benim burada 12 tek bir çiftle bitirdim. Burada toplamda ilmek sayım benim. En son sıradaki ilmek sayım 98 tane sık iğne var. Yapacağımız modelde 2 ve katlar üzerinde oluştuğu için 98 tane sık iğne benim için yeterli bir sayı. Burada tabanı İstediğiniz şekilde daha büyük veya daha küçük yapabilirsiniz. Sadece dikkat etmeniz gereken nokta, dediğim gibi, yapacağımız model 2 ve katlar üzerinde oluşmakta. 13. sırayı yaptığınız zaman burada 13. sırada 11 tek bir çift sırası olacak. Eğer bir sıra eksik yaptığınız zaman burada ilmek sayısı 91 tane oluyor. Yapacağımız model 2'nin katı üzerinde oluştuğu için bir tane ilmek sayısı eksik olmuş olacak. Yani 92 tane ilmekle model kuracağız. Onu da tabanın burada son 11. yani buradaki 11 tek bir çift sırasını yaparken herhangi bir yerinde bir tane noktada çift batıp eksik olan ilmek sayınızı tamamlayabilirsiniz. Bu şekilde tabanla ilgili oynamalar yapabilirsiniz. Tabanın da ölçüsünü de vermek istiyorum. Bakın tabanın çapı burada ölçtüğüm zaman 21,5-22 santim de diyebiliriz. Bakın bir de şu taraftan ölçmek istiyorum. Bakın aynı şekilde tabanın çapı 21,5 santim.
Şimdi ben burada ipimi alacağım ve bu yaptığım rafya iple ördüğüm yuvarlak tabanı kolay olması için pamuk makrome ipiyle anlatmaya çalışacağım. Ben burada rafya ipi örerken 4 mm tığ kullandım. Yine pamuk makrome ipiyle anlatırken de 4 mm tığla tabanı paylaşacağım. Şimdi ipimi burada aldım. İlk ipimi sihirli halka yapacağım. Sihirli halkayı ben şu şekilde yapıyorum. Kısa ipimi parmağım üzerine aldım ve bir tur parmağım doladıktan sonra yumaktan gelen ipi sol tarafa aldım. Bakın bu şekilde. Şimdi bu yaptığım halkanın içinden yumaktan gelen bakın ipimi çıkarttım ve buraya bir tane zincir yaptım. Bakın biraz kısa ipimi asıldım. Bu halkayı biraz küçülttüm. Şimdi bu sihirli halkanın içine kısa ipimiz sol tarafta kalması gerekiyor. 7 tane buraya sık iğne yapacağım. Bakın bir zincir yaptım. Bu yaptığım halkanın içine ilmek çıkarttım. Tığımda 2 ilmek var, ikisini ördüm. İlk sık iğnemi bu şekilde yapmış oldum. Kısa ipimiz hep sol kenarda kalacak. Şimdi bir tane sık iğne aynı halkanın içine battım. İkinci sık iğnemi yaptım. Tekrar 3 4 5 6 ve 7. Bakın tepeleri sayacağım şimdi. 1 2 3 4 5 6 7 tane burada sık iğne yaptım. Şimdi bu kısa ipimi bakın asılıyorum ve ortadaki boşluğu kapatabildiğim kadar kapatacağım. Şimdi ilk yaptığım sık iğnenin içine battım. Şimdi burada kapatma yapmayacağım. Direkt biz burada döne döne öreceğimiz için hiç ilmek kaydırma yapmadan ilk sık iğnemin içine battım ve kısa ipimi tığın üzerine aldım. Şimdi tekrar buradan bir ilmek aldım. Tığımda 2 ilmek var. İkisini bir ördüm. Bu şekilde İlk yaptığımız sık iğnenin içine tekrar bir tane bu noktaya sık iğne yaptım. Şimdi ben bu noktaya başlangıç noktam belli olması için bir tane buraya işaretleyici takacağım. Hemen işaretleyicimi aldım. İlk yaptığım sık iğnemin içine işaretleyici taktım. Şimdi biz burada 7 tane sık iğnemiz vardı. Her sık iğnenin içine çift batacağım. Şimdi birincisini yaptım. Aynı boşluğun içine battım. İkinci sık iğnemi yaptım. Yani ilk çiftimi oluşturdum. Şimdi ikinci sık iğnenin içine ikinci çiftimi oluşturacağım. 1 ve 2. Şimdi örerken de kısa ipimi içeride bırakıyorum. Şimdi üçüncü sık iğnenin içine battım. Şimdi üçüncü çiftimi oluşturacağım. 1 ve aynı noktaya ve 2. Bu şekilde her sık iğnenin içine çift batıp sıranın sonuna kadar gelelim. Sıramın sonuna geldim. Şimdi bakın ilk çiftimi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane buraya çift yaptım. Yani toplamda 14 tane burada sık iğnem olmuş oldu. Şimdi 3. sıraya geçeceğim. İlk bizim yaptığımız sık iğnenin içine batacağım. Şimdi bir tek bir çift sırasını yapacağız. 3. sırada bir tek bir çift ilk tekle başlayacağım. İşaretleyicinin olduğu sık iğne boşluğuna birinci sık iğne ile başlayacağım. Yani bir tek bir sonraki sık iğne boşluğunun içine çift yapacağım. Bir tek bir sonraki boşluk 1 ve aynı noktaya ve 2. Bir tek bir çift. Bir sonraki boşluk tek bir sonraki sık iğnenin içine çiftimi yaptım. Bir sonraki boşluk bir tek ve bir yanındaki boşluğa çiftim yaptım. Bu şekilde bir tek bir çift diye sıranın sonuna kadar gelelim. Sıramın sonuna geldim. En son bakın bir tek ve çiftle bitirdim. Şimdi biz ortada 7 tane sık iğne ile başladığımız için her sırada 7 tane sık iğne artmış olacak. Bir önceki sırada 14 taneydi. 3. sırada 14 taneydi. 3. sırada bir 7 tane daha sık iğne fazla olduğu için 21 tane, yani 3. sırada 21 tane sık iğnemiz olmuş oldu. Şimdi 4. sıraya geçiyorum. 4. sıra 2 tek bir çift sırası.
2 çift sayı olduğu için çiftli sıralarda şöyle bir kuralımız olacak. Yani 2 tek bir çift, 4 tek bir çift, 6 tek bir çift, 8 tek bir çift, 10 tek bir çift. Yani bu çiftli sıralarda şöyle bir kuralımız olacak. Çiftin ilk önce yarısıyla başlayacağız. Yani 2 tek bir çift sırasında 2 çift sayı olduğu için önce yarısıyla başlıyorum. Bir tekini yapacağım. Bir tek bir çift diyeceğim. Daha sonra 2 tek bir çift, 2 tek bir çift diyeceğim. Ve kalan yarısını da yani bir tane sayıyı da sıranın sonunda tamamlayacağım. Şimdi çiftli sıralarda böyle bir kuralımız olacak. Yaptıkça daha iyi anlaşılır olacağını düşünüyorum. Şimdi ilk önce 2'nin yarısıyla başlayacağım. İşaretleyicinin olduğu yere 2'nin ilk önce yarısıyla başlayacağım için birinci tekle başlıyorum. Tekrar bu noktaya yaptım. Sık iğnenin içine tekrar işaretleyici takacağım. Bir tek, bir sonraki sık iğnenin içine çift yapacağım. Şimdi 2 tek bir çift sırası olduğu için 2'nin ilk önce yarısıyla başladım. Bir tek bir çift. Şimdi artık normal bir şekilde devam edeceğim. 2 tane tek yapacağım. Bir yanındakine birinci tek, bir sonraki sık iğneye ikinci teki yaptım. 2 tek, bir yanındaki boşluğa çift yapacağım. Tekrar 2 tane tek, 1 2, bir sonraki boşluğa çiftimi yaptım. Şimdi 2 tek bir çift sırasındayız. 2 tane tek bir çift. Tekrar 2 tane tek, bir yanındaki boşluğa çiftimi oluşturdum. Bu şekilde 2 tane tek bir çift, 2 tane tek bir çift. En son çift yaptıktan sonra sıranın sonunda bir tane sık iğne kalacak. Onu da birlikte tamamlayacağız. Sıramın sonuna doğru geliyorum. Şimdi 2 tane tek bir çift yaptım. Biz 2'nin ilk önce yarısıyla başladığımız için yani bir tek bir çiftle başladığımız için kalan bakın yarısı da sıranın sonunda bir tane burada sık iğnem kaldı. Burayı da bir tane sık iğne yaptım. Yani bu şekilde 2 tane tek bir çift olmuş oldu. Ve şimdi bu sırada 4. sırayı tamamladım. Ve 4. sırada da 7 tane tekrar sık iğne arttığı için bir önceki sırada 21 taneydi. 7 tane fazlası 4. sırada 28 tane sık iğnemiz olmuş oldu. Şimdi 5. sıraya geçeceğiz. 5. sıra bizim 3 tek bir çift sırasını yapacağız. Tekli sıralarda hiçbir kuralımız yok. Direkt 3 tane tek bir çiftle başlayacağız. Şimdi işaretleyicinin olduğu noktaya birinci tekle başlayacağım. Bir tane buraya sık iğne yaptım. Şimdi işaretleyicimi tekrar bu yaptığım sık iğneye işaretleyicimi taktım. Bir yanındaki boşluğa 2, bir yanındaki boşluğa 3. teki yaptım. 3 tek, bir yanındaki boşluğa çiftimi yaptım. 3 tek, bir çift. Bir sonraki sık iğnenin içine 1, 2, 3 tane tek, bir yanındaki boşluğa çiftimi oluşturdum. Tekrar 1, 2, 3 tane tek ve bir yanındaki boşluğa çiftimi oluşturdum. Bakın bir önceki sırada çiftimiz bizim burada çiftin üzerine tekrar çift gelmemiş oluyor. Bu şekilde 3 tek bir çift, 3 tek bir çift yapalım. Sıranın sonuna kadar gelelim. Sıramın sonuna geldim. Bakın en son boşluğa da çiftimi oluşturmuş oldum. Çiftle bitirdim. Şimdi bu sırada biz 5. sırayı tamamladık. Bir önceki sırada 4. sırayı tamamlamıştık. Bu sırada bizim 7 tane sık iğne fazlası 5. sırada 35 tane burada sık iğnemiz olmuş oldu. Şimdi 6. sıraya geçeceğiz. 6. sıra bizim 4 tek bir çift sırasını yapacağız. 4 çift sayı olduğu için yani çiftli sıralarda aynı kuralımızı uygulayacağız. 4 çift sayı olduğu için önce yarısıyla başlayacağım. Yani 4'ün yarısıyla 2 tek bir çift yapacağım. Daha sonra 4 tek bir çift, 4 tek bir çift ve sıra sonunda 2 tane burada sık iğne kalacak. Kalan yarısını yani 2 tane sık iğneyi de sıra sonunda tamamlamış olacağız. Hep çiftli sıralarda bu şekilde olacak.
Tekli sıralarda hiçbir kuralımız olmayacak. Şimdi burada 6. sıra için 4 tek 1 çift sırasını oluşturacağız. İlk önce 4'ün ilk önce yarısıyla başlayacağım. İşaretleyicinin olduğu yere birinci tekle başladım. Tekrar buraya işaretleyicimi takacağım. Bir yanındaki sık iğnenin içine 2 tek, bir yanındaki boşluğa çiftimi oluşturacağım. 4'ün önce yarısıyla başladım. 2 tek 1 çift. Şimdi yanından itibaren normal bir şekilde 4 tane tek yapacağım. İlk sadece bunu başlarken yapıyoruz. Bir yanındaki boşluğa 2, 3, 4 tane tek, bir sonraki boşluğa çiftimi yaptım. Tekrar yanından itibaren 1, 2, 3, 4 tane tek, bir yanındaki boşluğa çiftimi yaptım. Bu şekilde 4 tek 1 çift, 4 tek 1 çift yapalım. Sıranın sonuna kadar gelelim. Sıranın sonunda dediğim gibi 2 tane burada sık iğnemiz kalacak. Sıramın sonuna geldim. Bakın burada en son 4 tek 1 çift yaptım. Sıranın sonunda 2 tane burada sık iğnemiz kaldı. Biz ilk yarısıyla başladığımız için 4'ün ilk yarısıyla başladık ve 4'ün kalan yarısı da 2 tane sık iğne de sıra sonunda kaldı. Bunları da tek batıp yani 4'e tamamlamış olacağız. Şimdi sıranın sonundaki 2 tane sık iğneye de birer tane batıp sık iğnemi bu şekilde oluşturdum. Şimdi biz 6. sırayı tamamladık. 6. sırada 42 tane bu sırada sık iğnem olmuş oldu. Şimdi 7. sıraya geçeceğiz. 7. sıra bizim 5 tek 1 çift sırası. Tekli sıralarda dediğim gibi hiçbir kuralımız yok. İşaretleyicinin olduğu yere direkt birinci tekle başlayacağım. Birinci tekimi yaptım. Bir yanındaki boşluk 2, bir sonraki boşluk 3, 4, 5 tane tek, bir yanındaki boşluğa çiftimi yaptım. Tekrar yanından itibaren 1, 2, 3, 4, 5 tane tek, bir yanındaki boşluğa çiftimi yaptım. Bu şekilde 5 tek 1 çift, 5 tek 1 çift yapalım ve sıranın sonuna kadar gelelim. 7. sırayı tamamladım. En son burada 5 tane tek ve çiftle bitirmiş oldum. Şimdi biz 7. sırayı tamamladık. 7. sıramızda burada bizim 49 tane burada sık iğnemiz olmuş oldu. Şimdi bir üst sıraya çıkacağız. 8. sıra bizim bu sırada 6 tek bir çift sırasını yapacağız. 6 çift sayı olduğu için çiftli sıralardaki kuralımızı uygulayacağız. Yani 6'nın önce yarısıyla başlayacağım. Kalan yarısında 3 taneyi de sıra sonunda tamamlamış olacağım. Şimdi işaretleyicinin olduğu yere 6 tane sayının önce yarısıyla başlayacağım için yani 3 tane tekle başlayacağım. İşaretleyicinin olduğu yere birinci tekle başladım. Tekrar bu yaptığım birinci sık iğnenin içine işaretleyicimi taktım. Altının önce yarısıyla başlayacağım için bir yanındaki boşluk 2, bir yanındaki boşluğa 3. sık iğnemi yaptım. Şimdi 3 tane tek, bir yanındaki boşluğa çiftimi oluşturacağım. Altının önce yarısıyla başladım. 3 tek, 1 çift. Şimdi diğerlerini normal bir şekilde 6 tek 1 çiftle devam edeceğim. Sadece başlarken bu kuralı uyguluyoruz. Bir yanındaki boşluğa 2, 3, 4, 5, 6 tane tek, bir yanındaki boşluğa çiftimi oluşturdum. Devam ediyorum tekrar. 6 tane tek, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tek, bir yanındaki boşluğa çiftimi yaptım. Bu şekilde 6 tek 1 çift, 6 tek 1 çift yapalım. Sıranın sonuna kadar gelelim. Burada 3 tane sık iğnemiz kalacak. Bunlara da birer tane battıktan sonra yani burada yarısıyla başladığımız için burada 6'ya tamamlamış olacağız.
Sıramın sonuna doğru geliyorum. Burada en son 6 tek bir çift yaptım. 6 tek bir çift yaptıktan sonra bakın sıranın sonunda benim 1 2 3 tane burada sık iğnem kalmış oldu. Şimdi bunları da birer tane batacağım. 1 2 ve 3. Bu şekilde 6 tek bir çift sırasını tamamladım. 8. sırayı tamamladık. 8. sırada burada bizim ilmek sayımız 56 tane sık iğnemiz olmuş oldu. Bir sonraki 9. sırada tek bir çift sırasını yapacağız. Tekli sıralarda hiçbir kuralımız yok. İşaretleyicinin olduğu noktadan itibaren 7 tek bir çift, 7 tek bir çift, 7 tek bir çift yapacağız ve sıranın sonuna kadar gideceğiz. En son 7 tane tek çiftle bitirmiş olacağız. Ve 9. sırada bizim ilmek sayımız 63 tane sık iğnemiz olmuş olacak. Bir sonraki 10. sırada 8 tek bir çift sırasını yapacağız. 8 çift sayı olduğu için çiftli sıralarda aynı kuralımızı uygulayacağız. İlk önce 8'in yarısıyla başlayacağız. 4 tek bir çift ve daha sonra 8 tek bir çift, 8 tek bir çift yapacağız. Sıranın sonunda 4 tane burada sık iğne kalacak ve onları da birer tane batacağız. Yani 8'in yarısıyla başladığımız için kalan yarısını da sıra sonunda tamamlamış olacağız. Bu şekilde 10. sırayı da tamamlayacağız. Bir sonraki sıra bizim 9 tek bir çift sırası ve 9 tek bir çift, 9 tek bir çift yapacağız. Bir sonraki sıra 10 tek bir çift. Onun da ilk önce yarısıyla başlayacağız. 5 tek bir çift. Daha sonra 10 tek bir çift, 10 tek bir çift. Sıranın sonunda da 5 tane burada sık iğne kalacak. Onları da birer tane battıktan sonra kalan yarısını tamamlamış olacağız. Yani 10. sırayı da 10 tek bir çift sırasında tamamlamış olacağız. Bu şekilde sıramızı yapacağız. Bir sonraki sıra bizim 11 tek bir çift sırası. 11 tek bir çift, 11 tek bir çift yapacağız. Tekli sıralarda hiçbir kuralımız yok. En son sırada ise benim burada yaptığım gibi 12 tek bir çift sırasını oluşturacağız. Eğer sizin için 11 tek bir çift sırası tabanın büyüklüğü idealse o şekilde de tabanınızı bitirdikten sonra model kurulumuna geçebilirsiniz. Ben 12 tek bir çift sırasında yaptım. İlk önce 12'nin yarısıyla başlayacağız. 6 tek bir çift. Daha sonra 12 tek bir çift, 12 tek bir çift yaptıktan sonra sıranın sonunda kalan yarısında 6 tane burada sık iğne kalacak. Bunlara da birer tane batıp 12 tek bir çift sırasında tamamlamış olacağız. Yani toplamda 14 sıra olacak şekilde tabanımızı bitireceğiz. Tabanın tam bütün halde videosu kanalımda var. Tamamını izlemek için ben videonun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. İsterseniz tamamının yapılışını da izleyebilirsiniz. Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi tabanı bitirdik ve çantamızın model kurulumuna geçebiliriz. Burada tabanı 21,5 santim olacak şekilde büyüttükten sonra 14. sırayı tamamladım. Eğer tabanı daha büyük yapmak isterseniz 15. sırayı da yapabilirsiniz. 15. sıra bizim burada 13 tek bir çift sırası. İşaretleyicinin olduğu yerden itibaren 13 tek bir çift, 13 tek bir çift yapıp sıra sonuna kadar 13 tek bir çift sırasını yapıp o şekilde de tabanınızı büyütebilirsiniz. Ve en son burada önemli olan tabanı daha küçük veya daha büyük yaptığınız zaman önemli olan burada model kurulumu yaparken en son sıradaki ilmek sayınızın 2'nin katı olmak zorunda. Burada benim burada ilmek sayım 98 tane ilmek sayım var. Eğer sizin de ilmek sayınız eksikse kaç tane eksikse tabanın son sırasında herhangi bir yerinde çift batıp ilmek sayınızı tamamlayabilirsiniz. Şimdi burada tabanımızı bitirdik. Model kurulumu için işaretleyicinin olduğu yer benim tabanın başlangıç noktasıydı. İşaretleyicinin olduğu yer ilk yaptığım sık iğnenin olduğu yer. Buraya şimdi birleştirmesini yapacağım. İlk yaptığım sık iğnenin içine battım. İlmek çıkarttım ve tığdaki bekleyen ilmekten ipimi kaydırdım. Model kurulumu yapmak için ilk önce burada 2 tane zincir çekeceğim. 1 ve 2. 2 tane zincir çektim. Sıranın başında ilk modeli yaparken şimdi biz
Sıranın solundaki bakın son yaptığımız sık iğne burası. Şimdi ben son yaptığım buradaki sık iğnenin içine batıp buraya fıstık modelini oluşturacağım. Sadece sıranın başında ilk modeli bu şekilde yapacağız. Şimdi 2 zincir çektik. Biz burada ilmek kaydırmayla tabanımızı birleştirmesini yaptık. 2 zincir çektim. Şimdi tığın üzerine ipimi doladım. Şimdi bak hemen dibindeki boşluk bizim ilmek kaydırma boşluğu. Buraya batmıyorum. Hemen sıranın sonundaki son sık iğnenin içine battım. Tığımızın üzerine ipimizi doladık. Son sık iğnenin içine batıp ilmek çıkarttım. İlmeğimi uzattım ve tekrar tığın üzerine ipimi doladım. Yine aynı boşluğa battım. İlmek çıkartıp ilmeğimi uzattım ve 2. Bakın şimdi tığdaki tüm ilmeklerin hepsini bir çıkarttım ve üzerine bir tane zincir çektim. Bakın bu şekilde sıranın başındaki ilk modelimizi bu şekilde oluşturmuş olduk. Şimdi tığın üzerine ipimi doladım. Sırası gelen bakın bir tane yanındaki sık iğneyi atladım ve bir sonraki ikinci sık iğnenin içine battım. Tığımda 3 ilmek var. Önce ikisini bir ördüm ve tığda kalan 2 ilmeği ördüm. Bu şekilde bir tane ikili trabzan yaptım. Şimdi arada biz bir tane sık iğne boşluğu atlamıştık. Şimdi buraya batıp buradaki gibi fıstık modelini oluşturacağım. Tığın üzerine ipimi doladım ve yanındaki arada atladım, boşluğa battım, ilmek çıkartıp ilmeğimi bakın biraz uzatıyorum. Tığın üzerine ipimi doladım, aynı boşluğa battım, ilmek çıkartıp ilmeği uzattım ve 2. Bakın tığdaki tüm ilmeklerin hepsini tek seferde çıkartıp ve üzerine bir tane zincir çektim. Bakın ikinci fıstık modelini oluşturmuş oldum. Şimdi üçüncü yapacağız. Tığın üzerine ipimi doladım. Bakın sırası gelen bir tane sık iğneye atladım ve ikinci sık iğnenin içine önce buraya bir tane ikili trabzan yaptım. Şimdi arada atladığımız boşluğa dönüp buraya buradaki gibi fıstık modelini oluşturacağım. Tığın üzerine ipimi doladım. Şimdi arada atladım. Sık iğnenin içine battım. İlmek çıkartıp ilmeği uzattım ve tekrar tığın üzerine ipimi doladım. Aynı boşluğa ikinci defa batıp ilmeği uzattım ve 2. Şimdi tığdaki tüm ilmeklerin hepsini bir çıkarttım ve üzerine bir tane zincir çekip fıstığımı kapatmış oldum. Şimdi üçüncü modeli yaptım. Şimdi dördüncü oluşturacağım. Tekrar tığın üzerine ipimi doladım. Sırası gelen bir tane sık iğneye atladım ve ikinci boşluğa batıp buraya ilk önce bir tane ikili trabzan yaptım. Tekrar tığın üzerine ipimi doladım. Şimdi arada atladığım sık iğnenin içine batıp buraya fıstık modelini oluşturacağım. Tekrar tığımın üzerine ipimi doladım. Aynı boşluğa battım ve 2. Tığdaki tüm ilmeklerin hepsini çıkarttım ve üzerine bir tane zincir çektim. Bakın dördüncü modelimde oluşturdum. Bu şekilde bir boşluk bırakıp ikinci boşluğa ilk önce bir tane ikili trabzan. Şimdi arada atladığımız boşluğa geri dönüp buraya fıstığımızı oluşturacağız. Ve üzerine bir zincir çekip fıstığı kapattım. Bu şekilde bu sırayı bu şekilde ilerleyeceğiz. Bir atlayıp ikincisine bir trabzan, arada atladığımız boşluğa dönüp fıstık modelini oluşturup buradaki gibi anlattığım gibi fıstıklarımızı oluşturalım ve sıranın sonuna kadar gelelim. Sıramın sonuna doğru geliyorum. Şimdi burada modelimi oluşturacağım. Şimdi son modeli yapmak için bakın sıranın sonunda 2 tane burada boşluğum kaldı. Bir tanesini atladım ve son sık iğnenin içine ilk önce buraya bir tane ikili trabzan yaptım. Şimdi atladığımız boşluğa geri dönüp buraya son fıstığımı da bu noktaya yaptım. Şimdi bir zincir çekip fıstığı kapattım. Şimdi burada birleştirmesini yapacağım. Bakın biz ilk yaptığımız fıstık modelimiz burası. Şimdi 2 tane bakın şu arada şöyle göstermek istiyorum. 1-2 tane zincirimiz var.
Şimdi fıstığı yaptığımız yerin üzerindeki boşluğa zincirin tam üstündeki boşluk oluyor. Aynı zamanda fıstığın üzerindeki boşluğa batıp ilmek çıkartıp tığdaki bekleyen ilmekten kaydırdım. Bu şekilde sıramı tamamlamış oldum. Burada bizim fıstık yaptıktan sonra üzerine bir zincir çektiğimiz noktaya batmadım. Tam fıstığın üzerindeki boşluğa ilmek kaydırma yaptım. Şimdi bu şekilde sıramı tamamladım. Şimdi burada sizlere model sayısını da vermek istiyorum. İlk yaptığım fıstıktan itibaren 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48 ve 49, tam 49 tane burada model yapmış oldum. Şimdi bir üst sıraya çıkacağım. İlk sıra modeli yaparken tabanın düz tarafından yapmıştık. Şimdi ikinci sırayı yaparken tabanın bakın şu şekilde ters tarafından örmeye başlayacağım. Bir sıra düz taraftan öreceğiz modeli yaparken, bir sırada iç tarafını çevirip tersten örmeye başlayacağım. Şimdi biz düz tarafını ördükten sonra ikinci sıra için şimdi 2 tane burada zincir çekeceğim. 1 ve 2. Şimdi ördüğümüz yerin ters tarafını çevireceğim. Biz ilk sıra yaparken bakın 2 zincir çektikten sonra ilk modeli yaparken de aynısını yapmıştım. Biz ilk önce trabzanı yapıp daha sonra sağ tarafa model fıstık modelini oluşturduğumuz için şimdi 2 zincirde bizim bir trabzan kabul ediyoruz. Hep sıra başlarında hep aynı şekilde başlayacağız. 2 zincir çektim. Hemen ilk sağ taraftaki boşluğa batıyorum. Hep sıra başında aynı bu şekilde yapacağız. 2 zincir çektikten sonra sağ taraftaki ilk boşluğa modeli yaptıktan sonra sol tarafa doğru modeli devam ettireceğiz. İşte 2 zincir çektim. Tığın üzerine ipimi doladım ve sağ taraftaki yani iki fıstık arasındaki bir zincirlik boşluğa battım. İlmek çıkarttım. 1, aynı boşluğa tekrar battım ve 2, tığdaki tüm ilmeklerin hepsini bir çıkartıp ve bir tane üzerine zincir çektim. Şimdi bir zincirle fıstığı kapattım. Tığın üzerine ipimi doladım. Bakın bir sonraki fıstığa geçtim. Şimdi bizim tam bakın burada bizim 2 tane zincir çektiğim nokta ve fıstığın üzerindeki tam bakın ortada duruyor. Buradaki boşlukta bizim fıstık kapatmak için zincir çektiğimiz nokta. Şimdi tam bakın ortadaki hemen zincirin yanındaki yani fıstığın üzerindeki boşluğa battım. İlmek çıkarttım. İlk önce buraya bir tane ikili trabzan yaptım. Şimdi tığın üzerine ipimi doladım. Hemen şimdi iki fıstık arasındaki buradaki boşluğa tekrar fıstığımızı oluşturacağız. 1, aynı boşluğa battım ve 2. Tığdaki tüm ilmeklerin hepsini bir çıkarttım ve bir zincir çektim. Şimdi tekrar 3. modeli yapmak için bir sonraki modele geçtik. Şimdi bakın fıstığın üzerinde bakın 3 tane boşluk var. Zincir çektim. 2 zincirliğin üzerindeki boşluk, fıstığın üzerindeki boşluk ve fıstığı kapatmak için bir zincir çektiğimiz bakın boşluk. Yani bir modelin üzerinde 3 tane boşluk var. Tam ortadaki boşluğa battım. Buraya ilk trabzanı yaptım. Şimdi iki fıstığın arasındaki bir zincirlik boşluğa da buraya fıstığımızı oluşturacağız. 1, bakın hep ilmeklerimi uzatıyorum ve 2. Tığdaki tüm ilmeklerin hepsini bir çıkarttım ve bir zincir çekip fıstığı kapattım. Bakın 3. modeli de oluşturmuş oldum. Şimdi bir sonraki modele geçtim. Bakın modelin üzerinde 1, 2 ve 3. 3 tane üzerinde boşluk var. Tam ortadaki fıstığın üzerindeki boşluğa batıyorum. Ortadaki boşluğa buraya ilk ikili trabzanı yaptım.
Şimdi iki fıstığın arasındaki büyük geniş boşluğa da buraya fıstığımı oluşturacağım. 1 ve 2. Tığdaki tüm ilmeklerin hepsini bir çıkartıp ve üzerine bir zincirle fıstığımı kapattım. Hep burada ilmeklerinizin aynı boyda olmasına dikkat edin. Daha güzel görüntü olması için. Şimdi bir sonraki modele geçiyoruz. Tam fıstığın üzerindeki yani ortadaki boşluğa ilk önce buraya bir tane ikili trabzan ve aradaki fıstık arasındaki boşluğa da fıstığımızı oluşturacağız. Bu şekilde burada anlattığım gibi modelimizi devam ettirelim ve sıranın sonuna kadar gelelim. Sıramın sonuna doğru geliyorum. Bakın ikinci sırayı da tamamlamak üzereyim. Şimdi en son bakın bir tane burada modelim kaldı. Son modeli de oluşturacağım. Şimdi burada tam ortadaki boşluğa battım. Yani fıstığın üzerindeki boşluğa battım. Buraya bir tane ikili trabzan yaptım. Şimdi son iki fıstık arasındaki boşluğa 1 ve 2. Buraya fıstığı yaptım ve bir zincir çekip fıstığı kapattım. Şimdi biz birleştirmesini yapacağız. Bizim bakın ilk burada iki tane zincirimiz var. Tam fıstığın üzerindeki boşluğa batacağım. Zincirin üzerindeki yani fıstığın tepesindeki boşluğa battım. İlmek çıkartıp tığdaki bekleyen ilmekten kaydırdım. Bu şekilde bu sıramı tamamlamış oldum. Şimdi biz ikinci sırayı çantanın ters tarafından örmüştük. Şimdi düz tarafından örmeye başlayacağız. Hep bir sıra düz, bir sıra ters tarafından modelimizi öreceğiz. Düz taraftan örmek için ilk önce sıranın başında 1 ve 2 tane zincir çektim. Şimdi çantanın düz tarafını çevirdim. Bakın burası bizim çantanın düz tarafı. Bu tarafta ters tarafı. Şimdi düz taraftan örmeye başlayacağım. İlk önce hep sıra başında yaptığımız bizim ilk modeli yaparken şimdi 2 zincir çektik. Burası bizim trabzan sayıyoruz. Zinciri trabzan kabul ediyoruz. Ve sağ taraftaki ilk boşluğa fıstığı oluşturacağım. Hep sıra başında bu şekilde yapacağız. 2 zincirden sonra şimdi tığın üzerine ipimi doladım. İlk bakın sağ taraftaki boşluğa buraya ilk modeli oluşturacağım. Tığın üzerine ipimi doladım. İki defa aynı noktaya battım ve tığdaki tüm ilmeklerin hepsini bir çıkartıp ve üzerine bir zincir çektim. Bakın sıranın başındaki ilk modelimizi bu şekilde yapmış olduk. Şimdi ilk modeli yaptım ve devamında bakın sola doğru şimdi devam edeceğim. İkinci bakın modelin tam ortasındaki boşluğa batıp buraya ilk trabzanı yaptım. Şimdi hemen bir zincirlik aradaki boşluğa buraya fıstığı oluşturacağım. Tekrar bir zincir çektim. Bakın ikinci modeli yapmış oldum. Şimdi tekrar üçüncü modeli yapmak için bir sonraki modelin tam fıstığın üzerindeki boşluğa batıp buraya bir tane ikili trabzan. Şimdi iki fıstığın arasındaki boşluğa buraya da fıstığımızı oluşturacağız. Bir zincirle fıstığı kapattım. Bu şekilde devam edeceğim. Tekrar bir sonraki modele geçtim. Tam fıstığın üzerindeki boşluğa batıp buraya ilk bir tane ikili trabzan. Şimdi tam iki fıstık arasındaki boşluğa da buraya fıstığımızı oluşturacağız. Ve üzerine bir tane zincir çektim. Bu sıramızda bu şekilde olacak. Bir sonraki modelin tam ortasındaki boşluğa ilk önce bir tane ikili trabzan ve aradaki boşluğa da fıstığımızı oluşturup bir üzerine bir zincir çekip modelimizi
bu şekilde devam ettireceğiz. Ve bu şekilde modelimizi yapalım ve sıranın sonuna kadar gelelim. Sıramın sonuna doğru gelmek üzereyim. Şimdi son bir tane burada sıranın sonunda modelim kaldı. Onu da yapacağım. Şimdi en son bir tane burada modelim kaldı. Son modeli de bu noktaya yapacağım. Şimdi aradaki boşluğa batıp buraya fıstığımı oluşturacağım. Burada bir tane zincir çektim ve sıramı tamamlamış oldum. Şimdi sıranın başındaki ilk yaptığım modele geldim. Şimdi biz bakın 2 tane burada zincir çekmiştik. Zincire dokunmuyorum. Onun üzerindeki bakın tam fıstığın üzerindeki boşluğa battım ve buraya bir tane ilmek kaydırma yaptım ve sıramı tamamlamış oldum. Bakın biz 3. sırada düz tarafından örmüştük. Şimdi 4. sırayı da ters tarafından örmeye başlayacağız. Yani bir düz bir ters tarafından öreceğimiz için şimdi 4. sırayı çantanın iç kısmından öreceğim. Sıranın başında biz 2 tane zincir çektim ve çantanın iç tarafını çevirdim. Şimdi burada çantanın iç tarafını çevirdim. Başlangıcımız hep dediğim gibi burada zincir çektikten sonra ilk modeli yaparken ilk sağdaki boşluğa fıstığımızı oluşturacağız. Hep sıra başlarında ilk modeli yaparken bu şekilde yapacağız. 2 zincir çektim. Şimdi çantanın iç tarafından yani ters tarafından örüyorum. Sağ taraftaki 2 fıstığın arasındaki boşluğa buraya ilk fıstığımı oluşturacağım. Şimdi üzerine bir zincir çektim ve fıstığımı kapattım. Şimdi tığın üzerine ipimi doladım. İkinci modele geldim. Tam ortadaki boşluğa battım. Buraya ilk bir tane trabzan. Şimdi hemen aradaki boşluğa geri dönüp bu noktaya fıstığımı oluşturacağım. Ve üzerine bir tane zincir çekip fıstığı kapattım. Bakın şimdi tekrar bir sonraki modele geldim. Modelin üzerinde 3 tane boşluk var. Tam ortadaki boşluğa ilk önce buraya bir trabzan. Şimdi hemen aradaki boşluğa da bu noktaya fıstığımı oluşturacağım. Bir tane zincir çekip fıstığı kapattım. Bu sıramızda hep bu şekilde ilerleyecek. Sıranın sonuna geldiğimiz zaman son modeli yapacağız ve birleştirmeyi de tekrar tam fıstığın üzerindeki boşluğa bu noktaya batıp ilmek kaydırmayla birleştireceğiz. Tekrar 2 tane zincir çekip burada biz ters tarafından örmüştük. Bir sonraki sırada çantayı düz çevirip yine 2 zincir çektiğimiz yerin sağ tarafındaki ilk boşluğa ilk model yapacağız. Daha sonra diğer sıralarda aynı yaptığımız gibi birebir aynı işlemi uygulayacağız. Çantamız hep bu şekilde ilerleyecek. Şimdi ben burada 4. sırayı yapacağım. Toplamda en son sizlere kaç sıra gittiğimin bilgisini paylaşacağım. Sıramın sonuna geldim. Çantayı yeteri kadar büyüttüm. Şimdi kaç sıra gittiğimin bilgisini paylaşacağım. Tabandan sonra ilk modelden itibaren saydığım zaman 1, 2, 4, 6, 8, 10, 12 ve 14. Tam 14 sıra olacak şekilde çantamı büyüttüm. Burada istediğiniz yüksekliğe kadar çantanızı örebilirsiniz. 14 sıranın burada sizlere yüksekliğinde ölçüsünü vermek istiyorum. İlk modele kadar ölçtüğüm zaman 27 santim yükseklik var. Birleştirme yapmak için ben en son iç tarafta örgümü tamamladığım için şimdi en son modeli yaptım. Üzerine bir zincir çektim ve burada ipimi koparttım. Şimdi bu kısa ipimi birleştireceğim. Şimdi ilk yaptığım benim bakın modelin üstteki duran boşluğa battım. İpi dış kısma aldım. Şimdi son yaptım bakın bir zincirlik yerin üstteki duran tek kanadına batıp tekrar bu ipi
dış kısmı aldım ve birleştirdim. Şimdi biz en son iç taraftan ördüğümüz için bu kısa ipimizi tekrar çantanın iç tarafına aldım. Şimdi bu kısa ipimi aralardan yürütüp gizleyeceğim ve fazlasını kopartacağım. Bakın bu şekilde birleştirmemizi tamamlamış olduk. Çantamızın modelinde bakın hem başlangıç hem de bitiş izi hiç belli olmadan çantamızı tamamlamış olduk. Şimdi sırada çantamızın kulpunu yapacağız. Kulpu yapmak için ben burada hazırladım. Şimdi diğer tekini de birlikte hazırlayacağız. İlk önce burada sizlere ölçüsünü vermek istiyorum. Tam 45 santim uzunluğunda. İstediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Burada kulpu yaparken çift kat olarak yapacağız. Çift katlı şu şekilde yaptım. Yumağın bir dış tarafından bir de iç taraftaki ipten çıkarttım ve iki katı olarak kulpumuzu öreceğiz. Ben burada rafya ipimiz kalın olduğu için iki katta yaptığımız için 6 milimetrelik bir tığla kulpumu öreceğim. Elinizde 6 milimetre tığınız yoksa biraz daha elinizi gevşek tutup o şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi alttan birazcık çantaya dikmek için ip bırakacağım. Bu kadar yeterli. Şimdi ilk önce ipimi aldım. Ve burada buraya kilit yapacağım. Buraya kilit yaptım. Bunu zincirden saymıyorum. Şimdi üzerine 2 tane zincir çekeceğim. 1 ve 2. 2 tane zincir çektim. Hemen ilk yaptığım zincir boşluğuna batıp ilmek çıkarttım. Tığımda 2 ilmek var. İkisini bir ördüm. Bu şekilde bir tane sık iğne yapmış oldum. Şimdi bakın şu şekilde tuttuğum zaman bir tur çevirdim. Bakın hemen kenarda çevirdiğimiz zaman kenarda bir ilmek var. Şimdi bu ilmeğe batacağım. Hemen kenarda duran ilmeğin içine battım. Tekrar buradan bir ilmek aldım. Tığımda 2 tane ilmek var ve ikisini bir ördüm. Şimdi bu şekilde yaptım. Devam ediyorum. Şimdi yine bir tur döndüreceğim. Şimdi şu şekilde parmağımla tuttum. Bakın sol tarafa doğru hafif döndürdüm ve kenarda bakın 2 tane çıkıntı bir ilmek var. Şimdi bu ilmeğe battım. Tekrar buradan bir ilmek aldım. Ve tığdaki 2 ilmeği ördüm. Hafif bakın ilmeği uzatıyorum. Tekrar bakın şu şekilde. Şimdi bizim bu sağ taraftaki bakın buradaki ilmekler çevirdiğimiz zaman sol tarafta olacak. Şu şekilde sağ taraftaki ilmeği çevirdim ve sol tarafta kaldı. Şimdi bu sol taraftaki bakın ilmeklerin içine battım. Tekrar buradan bir ilmek çıkarttım ve tığda 2 ilmek var. İkisini bir ördüm. Şimdi tekrar aynı işlemi uygulayacağım. Bakın sağ taraftaki duran kenardaki ilmek sol tarafta olacak. Bakın şu şekilde döndürdüm ve sol tarafta kaldı. Kenardaki duran ilmeklerin içine battım. Buradan bir ilmek aldım. Tığda 2 ilmek var. İkisini bir ördüm. Tekrar ilmeği uzattım. Bakın şimdi sağ taraftaki ilmekler sol tarafta kalacak. Şu şekilde çevirdim. Sol taraftaki kenarda duran ilmeklere batıp tekrar buraya bir sık iğne. Tekrar yine aynı işlemi uygulayacağım. Hafif ilmeği uzattım. Tekrar bir tur döndürdüm ve sol kenardaki duran ilmeklerin içine battım ve tekrar buraya bir sık iğne yaptım. Tekrar yine aynı işlemi uyguluyorum. Sol tarafta kaldı ilmek. Tekrar bir sık iğne. Hafif ilmeği uzattım. Sağ taraftaki ilmek döndürdüm. Sol tarafta kaldı. Şimdi buraya battım. İlmek çıkartıp tığdaki 2 ilmeğin ikisini bir öreceğim. Çift kat olduğu için burada dikkatli bir şekilde örelim. Bakın bu şekilde kordonumuz oluşmaya başladı. Anlattığım gibi devam edelim. 45 santim oluncaya kadar örelim. En son bitişi nasıl yapacağımızı paylaşacağım.
45 santim büyüttüm. Şimdi en son burada bir tane zincir çekip ve çantaya dikmek için yine dikiş payı bırakacağım. İp bıraktım burada. Şimdi buradan bir zincir çektikten sonra şimdi burada askılarımızı tamamladık. Şimdi çantamıza dikişini paylaşacağım. Kulpumuzu dikmek için ben diğer tarafları diktim. Bir tarafı kaldı. Şimdi burayı da birlikte dikeceğiz. Dikmeden önce bakın şöyle göstermek istiyorum. Çantanın tam herhangi bir yerinden kenarlarından tutup ortaladım. İsterseniz başladığımız ve bitirdiğimiz başlangıç noktamız kenar kısmına alıp o şekilde de ortalayabilirsiniz. Zaten başlangıç ve bitiş noktamız belli olmadığı için çantanın herhangi bir yerinden ortalayabilirsiniz. Şimdi ben şu şekilde tam ortaladım. Burada kenardan itibaren saydığım zaman bakın modelleri sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. modelin üzerine bakın burada askımı diktim. Aynı şekilde kenar noktasına itibaren 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. modele ben burada işaretleyici taktım. Buraya da askımı dikeceğim. Şimdi burada biz askının ucunda çantaya dikmek için ip bırakmıştık. Burada geniş uçlu iğne kullanıyorum rahat dikebilmek için. Şimdi buradan itibaren işaretleyici taktığım yerden dikilişi yapacağım. Bakın diğer kulpu diktiğim yerde tam kenar noktasından askının ucundan ve çantanın da tam bakın modelin buradaki işaretleyici taktığım yerden itibaren dikme işlemini yapacağım. Dikerken ben diğer tarafa diktiğim için bakın askıyı düzgün bir şekilde ayarlamasını yaptım. Şimdi işaretleyicinin olduğu noktaya dikme işlemini yapacağım. Şimdi ilk önce bakın şuradan tam buradaki askının uç noktasındaki boşluktan iğnemi battım. Şimdi bizim şöyle göstermek istiyorum. Buradaki boşluk ve işaretleyici taktığım noktadan buradan iğnemi çıktım. Şimdi burada işaretleyiciyi çıkartacağım. Şimdi yanındaki bakın boşluktan tekrar batıp şimdi askının da yine aynı dikerken aynı boşluğu kullanacağım. Burada sağlam oluncaya kadar dikme işlemini yapacağım. Şimdi kısa ipimizi aralardan yürüteceğim. Bu şekilde askımızı diktik. Kısa ipimizi aralardan yürütüp fazlasını da kopartalım. Çantamızı tamamladık. Çantanın son bitmiş halinin ölçülerini paylaşacağım. Ve ne kadar en son ip kullandığımı bilgisini de vereceğim. Şimdi tabanın ölçtüğüm zaman derinlik 22 santim. Çantanın yüksekliği tabandan sonraki ilk modelden itibaren ölçüsünü paylaşacağım. Yükseklik 27 santim. Çantanın eni. Çantanın en geniş yerinden ağız kısmından ölçüsünü paylaşacağım. Ve burası da eni 44 santim. Burada kaç tane ip kullandığımı da belirtmek istiyorum.
Ben 3. yumağı da açtım. Sadece 3. yumaktan askıyı ördüm. Bunu da belirtmek istiyorum. Eğer çantayı biraz daha küçük yaparsanız 2 tane tam yetecektir. Daha büyük yapmak isterseniz de 3. yumağı almanız gerekiyor. Çantamız çok şık, güzel bir çanta oldu. Çantanın detaylı fotoğraflarını Instagram adresinden de paylaşacağım. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Ücretsiz olarak kanalıma abone olabilirsiniz. Instagram adresinden beni takip etmek isterseniz videoların açıklama kısmına linkini ekliyorum. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Yaptığınız çantalar Instagram adresinden beni etiketleyerek gönderirseniz çok sevinirim. Videolarımı beğenmeyi, yorumlarınızı bırakmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.